Саха норуотун биллэр улуу олоҥхоһуттарыттан биирдэстэрэ Иннокентий Тимофеев Теплоухов буолар. Кини төрөөбүт дойдутугар Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр уһуйаан иитиллээччилэригэр олоҥхону үөрэтэллэр. Салгыы Чурапчыттан биһиги корреспондеммыт Нюргиана Осипова сырдатар. Бырайгы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ Хайахсыттааҕы Күнчээн уһуйааҥҥа икки группанан төрдүөн биир оҕо уһуйуллар. Уһуйаан улууска саха төрүт эпоһын олоҥхону анаан үөрэтэр уһуйааннартан биирдэстэрэ. Ол курдук олоҥхону анаан үөрэтиигэ Хайахсыт сиригэр төрөөбүт-үөскээбит сахаҕа бастакы чулуу олоҥхоһут Иннокентий Гурьевич Тимофеев Теплоухов манна сүрүн тирэх буолар. Кэтэхтэн ыытыллар конкурстаахпыт. Сыл көтө-көтө ыытыллар. Оннуттан оройуон Чурапчы улууһун детсадын оҕолоро ким туох бэлэмнээҕинэн бары кытталлар. Уһуйааҥҥа фольклор дьарыгар чабырҕаҕы уонна олоҥхону анал көмүлүөк диэн программанан оҕо төрөөбүт сахатын тылын түргэнник ылынарыгар, тыла-өһө чуолкайдык сайдарыгар дьарыктыыллар. Маны тэҥэ хас чэппиэр аайы саха күнүн ыыталлар. Четверг аайы детсадпытыгар саха күнүн ыытабыт. Ол онно аспыт буоллаҕына сарсыардаттан сахалыы аһынан аһыыбыт уонна буоллаҕына оҕолор бары сахалыы танналлар уонна эбиэттэн киэһэ оҕолорго сахалыы өбүгэ оонньууларын ыытабыт. Саамай сөбүлүүллэрэ ойбонтон уулааһын уонна буоллаҕына хардаҕас оохторуут. Бу олоҥхонон дьарыгырар оҕо тыла хайдар. Чуолкайдык саҥарар буолар. Нууччалыы да саҥарар оҕолор үрдээн олоҥхоҕо сахалыы саҥарар буолаллар. Холобура, Курубай хааннаах кулун куллустуур олоҥхо таблицата. Ону булла бу оҕолор булла бээлэр солбук бэлиэ булаллар. Ол оннугунан эмиэ бу солбук бэлиэнэн үөрэтэ сатыыбыт. Бу курдук чулуу олоҥхоһут Иннокентий Гурьевич Тимофеев Теплоухов төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Хайахсыкка саха төрүт айымньытын олоҥхону үөрэтэн, оҕо кыратыттан төрүт сахатын тылын ыраастык саҥара үөрэнэригэр олук уураллар. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.